minum saketek dulu kan. Sambil ado tanak minum. Nyo kan nombor yo. Apo yo daun? Ini daun ajo lah ini tampuang kan. Hah? Mengurangi limbah plastik juga kan. Gue sambil ado tanak, sambil ado kutu. Ih, sembriwing, sembriwing, nyus, nyus raso di muncuang kan. Mulai dipetik cabenya. Sur. Oh, tambuak kiro ha. Oh, diambiak jatuah aja. Ih, dipetik lagi. Sudah tahu luka di dalam dadaku, sengaja kau siram dengan air asin. Asin tu kan garam tu. Tu kan asin ni, dak nampak aku. Nah, tu nyo dalam ladang ado kiro. Nun. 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 Paja ko asa tabalakang dari undangan ko, di lantiang ko nyo. Aku mati. Woi. Eh, kau jah. Undangan urang mudo dari tadi. Manga tu? Maambiak lado jintan ko kiro yo. Ndak manggaduah urang jantan ini mudo jah. Ini maambiak lado kutu. Ha, manggaduah urang jantan lo kecek ko inun dalam ladang ko. Maambiak lado jintan kecek den, lado jintan tu samonyo lado kutu. Ha, basuo Sungai Poteh tu lado jintan namo tu. Oh, maambiak lado jintan. Iyo, lado jintan tu samonyo lado kutu dek ko. Ha, lada keting namo kalau baso lainnyo gitu kan. Lai banyak mano, kan ko jua tu. Ma tu kan inun serak-serakan pulo dek ko jah. Lah jaleh inun maambiak tu kan inun serak-serakan gilo ko mah jah. Ndeh, ndak itu nyo den Nun. Lai banyak mah. Kan kau jua tu, itu nah den tanyo samo kau sabanta ko. Oh, lai banyak lai ka bajua kecek ko. Indak kan inun jua doh, jan rencana inun ka mambuek sambalado tanak dek ko. Sambalado tanak pakai lado jintan tu kan. Dimasuakan karambia ciek kan, diagiah teri, ha, diagiah patai, diagiah kantang kan, ha, dimasuakan lado jintan agak banyak saketek dek kan, ha, lamak dek ko jah, ha, padeh-padeh semeriwing nyiu-nyiu raso tu jadi lidah, lamak bana dek ko. Apolagi kok disangai-sangai jo dalam kuali sampai kariang kuah kan, di lamak bana jah. Yo bana lamak dek kau. Beko inun agiah ko beko. Ado yo indak makan sambalado tanak ko, Nun, ha? Kau mambuek sambalado tanak dak tangguang padeh ro manggalagak muncuang dek nyo, ha? Taba bibia den sudah makan sambalado tanak kau dek nyo. Dicubolah dek ko beko dulu jah. Lamak raso jah. Jujur ajo yo, Nun, yo. Ndak talok dek den mamakan sambalado tanak ko lai doh. Dulu kan pernah ko agiah sakali dulu kan. Mintak-mintak tolong lambuang den dalam paruik den dek nyo, ha. Caciang den mati sado dek yo. Ha, sasudah makan sambalado tanak ko tu yo, ha. Ha, mamakiak dek nyo usus den nyo lambuang den gitu. Dak tangguang-tangguang padeh doh, mintak tolong dek nyo usus den langsuang. Ha, tabang-tabang ciek dek nyo, ha. Meronta dek nyo lancik sudah tu dek nyo. Ha, merah pelapak ikua dek nyo sudah tu kalau makan sambalado tanak kau. Sia nan mamicek usus ko dek tapakiak, eh. Dek talalu padeh, Nun, dek talalu padeh, mako mamakiak dek nyo usus den, dak ado urang mamicek, eh, doh. Ha? Pakai es padeh? Tantulah iyo sambalado tanak pakai es padeh dek ko nyo jah. Jan magara-gara juo ko lai jah. La ilaha illallah. Ha? Tantu iyolah sambalado tanak pakai es padeh dek ko. Jan magara-gara juo ko lai, Nun. Ado mangecek padeh, ndak pakai es padeh kecek den doh. Oh, padeh kecek kau. Ha? Namo awak urang Minang tu suko padeh dek kau. Urang Minang, urang Minang juo, Nun, ha? Tapi ndak mode itu bana lo padeh doh, ha? Masuak iyo lado kutu ko masuakan satangah kilo ka dalam sambalado tanak kau, ha? Tabang ka lai ciek kau sudah tu dek tu. Iyo ko tahu kan, awak urang Minang ko jah, kalau ndak padeh tu jah, raso ndak makan raso dek nyo doh jah. Di tubik lo saliro den dek mandangan paja ko bacarito sambalado tanak ko, eh. Weh, Nun. Ha. Ko ndak ko agiah lah den sasalada beko yo. Ha? Kacinan lo den dek nyo dek gara-gara ko bacarito mode itu tu. Ha, jan kau mintak lo leh. Ha? Muak ati den tadi kau cemek-cemekan samba den. Ha? Kau sabuik maronta-ronta lambuang kau dek nyo. Ha? Mamakek-makek usus kau dek nyo. Ha, kini kau mintak pulo baliak. Jaleh leh, taba muncuang kau beko dek nyo, sira palopak ikua kau dek nyo. Kau itu salah kau, ha? Saketek kau tapatah monggok lo kau tu. Tak buliah pamonggok model tu, awak lah gaek-gaek model tu tu. Tapi keceknyo kau urang paliang cantik, urang paliang cantik tu tak buliah manggok-manggok doh, Nun. Ah, pilik lu, Nun, kecek kau. Jadi kau nan ndak nyo, kau nan mancemek-cemekan. Kau cantiknyo den, Nun, kau cantik, kau cantik. Ndak kau pilik doh, kau cantik, ndak buliah manggok-manggok doh. Yo, itu nah den sabuik dari tadi, Nun. Oh, cantik. Kalau Inun cantik ko memang udah dari lahir ja baru tahu ko baru kan. Sanang bana ati paja ko kalau disabuik cantik. Ha? Bantuak ko bantuak cinaku cantik lo ko. Apa cerita, apa cerita? Kalau kecantikan Inun ko ndak diragukan lagi kan ja. Iyo. Iyo nai lah paja ko tu. Beko kalau ndak iyo ni, ndak lagi ko sudah tu, ko dah. Ha? Ndak manggigik paja ko beko lah. Bias ko awak sudah tu deh, dah. Bialah aku tambah barendo, lah barendo, lah barendo, nan tampuruang sayak berbulu, lah berbulu, tangan gaek agogo. Takana mudo nan dahulu. Tu anak ko dari ma tu, Jah? Ma nyo ko? Dari ma, Yuang? Baliak dari sawah, teh mambuek tapak samanyan. Hah? Mambaka kumanyan? Kumanyan sia pulo nan baka? Yo. Mambuek tapak samanyan, teh, tapak samanyan. Tampek manyamaian bibik padi tu, teh, ah, tapak samanyan namo tu. Oh, tapak samanyan. Lai capek sudah, Mak Yuang? Lai capek sudah, Mak. Nyo lai lunak, lai murah ajo nyo. Oh, bitu. Oh iyo, beko etek ka mambuek sambal lado tanak. Ang lai suko kan? Lai, Tek, lamak tu mah. Dak gulai cubadak kecek den, Yuang. Sambal lado tanak, lado kutu. Ah, lai suko ang? Ndeh, Tek. Lai kecek awak, Tek. Mak, tolonglah jaleh, Tek, Mak. Woi, Nun. Lai keceknyo, lai lamak tu mah keceknyo. Oh, lai keceknyo. Ah, beko etek kiriman beko ka amak awak ang beko yo. Lah yo, Tek. Buyuang ka dangau dulu yo, Buyuang latak pangkua santa dulu, sasudah tu mandi Buyuang dulu yo. Ha? Lah padia buang Buyuang nyo. Lah. Buyuang ka ateh, Mak. Ayo, pailah latak pangkua tu dulu. Ha, mandilah sudah tu. Kau jan kau berang-berang jo anak kau, Jah. Ha? Saelok itu anak kau, sarajin itu anak kau, kau berang-berangan pulo. Ado pamberang kan dek sayang dek kau mah. Ha? Kau jajok den ka inyo ya. Den pidia-pidian ajo sadonyo tu. Kok ka manjang, kok ka manga karajo di lua tu tasarah kau atinyo gitu kan. Kan dek sayang den dek kau. Nah, alah dulu yo. Ka ateh lah den dulu, ka dangau den yo. Ha? Den abuilah aia untuak si Buyuang dulu yo. Ayo pulanglah kau lai. Ha? Ndak salasai-salasai den karajo dek gara-gara kau doh. Patuiklah sudah lo den maambiak lado dari tadi ko kobok jo den motah. Patuiklah sudah lo sambal lado tanak den ko motah jo kobok den baru. Ih, paja ko. Untuang lai amuah den bacarito samo kau tu. Kok ndak ado urang nio bacarito samo kau doh, tau kau ndak? Ah, talingo kau jauah. Lah, pai, pai, pailah kau.